Moni ndine Jackie. Ne nkhani tachita kuyamba ndi abambo awa ndi a prophet aku England ndi achi Nigeria. Ndi aku Nigeria koma ndi a prophet aku England mu chalichi yakuti amayichula kuti Cherubim and Seraphim. Akuti iwo ndi akazi awo mpingo wakalikali akhala kulalikira kumene koko aliyesa amaopa amapatsa ulemu. Koma amayiko apezeka kuti akuti anayambisa mwambo umene anauzidwa mchauta wa iwowo singanero lengo aliyese kuti adzasambitsa anthu kuwachotsa ziwanda. Ndi akuti amachula kuti ma holy bath ati amatenga ana ang'onoang'ono awabweresa mnyumba maka nyumba imodzi yomwe amayikonda kupitako kwa basi kunali ana 5 akuti kuwachotsa ziwanda basi apita umeneko apemphera akamaliza kupempherako amawatenga kupita nawo ku bafa akuti akawasambitse kuwachotsa ziwanda. Kuwasambitsa mu holy watermo ati amamangirira ngati chisashi chofira ngati chilamba chofira akatero basi amtenga mwana uja msambitse akatha penepo amamugwiririra mwanayo basi akatero adzipita ali anchosa ziwanda. Ati akhala kupanga zimene zizi kwa zaka zokwana 20. Munthu akati anthu amaopa samatha kunena. Mmodzi ati anayankhulapo ati anangomuyankha kuti ayi usadandaule ndi Satana anapanga zimene zonse ine nkumapitiriza abe zaka zonsezi mpaka na atsikana ena umapezeka kuti akutenga mimba. Kunyumba kunali ana 5 kuja anaperekako mimba kwa atsikana angapo. Akazi awo mayibusa a Juliana Olulonibi amathandizira kuwachotsetsa atsikana aja mimba. Namapa zinawavuta zinafika ku polisi. Apolisi mene amati awasake akawapeza pa airport anagwira pa airport chaka chatha akuti adzithawa adzibwerera kwawo ku Nigeria. Ndi anawamanga nthawi yonse yakhala kuchitidwa question akuzengedwa milandu. Ati amafika pomaseka mu court kunena kuti zinthu zizachitika kwa nthawi yayitali ndikudabwa kunena kuti samamangidwa nthawi yonse ati chifukwa chani. Akuti kufotokoza kwawo kunangokhala kunena kuti ineyo ndine chinyama sine munthuyi sindikuyenera kukhala mnyumba mwa munthu. Kumanena anthu mafotokoza amene anthu amaopera nkumaseka ati zimenezo zoapanga ndi ana aamuna ana akazi akuti ma holy bath. Ndi abusa kandi ngati akuti a prophet a Olulonbini amangidwa zaka 34 ku UK ali ndi zaka 60. Akazi awonso nawo amangidwa nawo chifukwa cha kuthandizira kugwiririrana komanso kuthandizira kuchotsetsa mimba za ana onena kuti agwiriridwa nkumabisa zinsisi zonyasa ngati zimenezo. Kaya amayi wamapindulapo chani zoopsa ndithu mipingomu anthu tiziphunzira kuzipempherera tokha nthawi zina mwamva. Ambuye amamva pempho la aliyese, pemphero la wina aliyese amalimva, palibe chifukwa choyika ana mchiopsezo. Nanga amadala ngati amene wazikasambisa ana akazi mu dzina lowapempherera zikuyenda bwanji pamene makolo awo ali mnyumba momwemo. Zikomo kwambiri.